We gaan naar Miami, Florida. Hier werkt optometrist Edward BOSHNICK. Hij is gespecialiseerd in beschadigingen aan het hoornvlies. We hebben gehoord dat veel van zijn patiënten in het verleden hun ogen hebben laten laseren. Ze komen uit de hele wereld naar hem toe. Open real wide. The outer layer of his cornea, the left cornea, is starting to break apart and separating from the underlying corneal tissue. So, and is that because of the Lasik procedure? Yeah, it's because of the Lasik procedure. It's directly related to the Lasik. Voor BOSHNICK en zijn team staat het vast. Een laserbehandeling is niet zonder gevaar. Before they had Lasik, they didn't have these problems. After the Lasik surgery, they're having all these issues. So, and this is a real problem, affecting millions of people around the world. Veel patiënten blijken last te hebben van zeer pijnlijke, droge ogen. Deze mevrouw, een verpleegkundige, vertelt dat ze het niet meer ziet zitten. I seriously was gonna, like, if I couldn't take the pain, like I would definitely overdose that night. It was like somebody's pouring bleach in my eye. Many of these patients have severe depression. They've been on medications. Some have suicidal thoughts. The pain is so intense. Om die pijn te onderdrukken heeft BOSHNICK een speciale lens ontwikkeld, die ervoor zorgt dat het hoornvlies vochtig blijft. Het is een labmiddel, stelt hij. De schade is blijvend, want na een laseroperatie wordt het oog nooit meer hetzelfde. Hij laat een foto zien van deze patiënt. So this is the slice that was made for the Lasik. So it went years ago. Yes, it's still there. It's permanent. It'll always be there. There's nothing that's going to undo the damage that was done. It's permanent. Surgery is always a one-way street. It's like the Rubicon. You go over it, but you can't go back. Bij de laseroperatie snijdt de chirurg duizenden zenuwen door. Kan dat blijvende pijn veroorzaken? De optometrist uit Miami is ervan overtuigd. En hij krijgt bijval van Dr. David Borsuk, een pijnexpert van Harvard. Zenuwpijn na een operatie is volgens hem een bekend fenomeen. The concept of damaging a portion of the body and producing what is called nerve damage pain is well defined, and the understanding of that is pretty good. And the best example is having a phantom limb. You know, your limb is blown off or cut off, and you have pain actually in the area of the missing limb and so forth. Borsuk heeft recent dit wetenschappelijke artikel gepubliceerd over neurologische pijn na een laseroperatie. When it comes to Lasik producing pain, we have the following scenario. For most patients, they have no pain or symptoms prior to the Lasik. A procedure is done which clearly cuts nerves, and after that, a symptom profile occurs in some but not all patients. Now that's a very similar profile to having hernia surgery or surgery on your chest. Any kind of surgery it varies on the data sets between a 5 and 30, maybe sometimes more, % chance of evolving into the neuropathic pain case. Waarom krijgt de een pijn en de ander niet? You may just have a small amount of damage in your case, and I have, a large amount, and I don't have much pain and you have significant pain. And that process is not well understood in terms of why the severity of your pain is worse. And it has to do with genetics, brain systems, your constitutional process. Dr. Borsuk laat een microscopische afbeelding zien van een niet gelazerd oog. Where you see the normal integrity of the nerves as they course through the cornea. And those lines, that are nerves. Those are nerves. And then below that. En dan 3 plaatjes van een patiënt met zenuwpijn. This normal architecture is completely lost. De laser heeft het weefsel verwoest. Well, I wouldn't have it because of this, and I wouldn't recommend it to my family. But that's because I have a knowledge base that makes me scared of it. Neurologische pijn kan na elke operatie ontstaan. Sterker nog, er kan altijd iets misgaan. Maar als een ingreep noodzakelijk is, accepteren we doorgaans het risico op complicaties. Historically, surgery has been done to take care of an illness, a tumor, some medical situation that you cannot live with. Having your appendix removed or bypass surgery on your heart. And these are complications. People die from these things. But you can't live unless you have these procedures done.
Maar het laseren van je oog is een cosmetische ingreep. Er is bijna nooit een medische noodzaak. Iemand wil van zijn contactlenzen af, maar het oog zelf is gezond. En dat maakt de ingreep volgens dokter BOSHNICK onethisch. I think it shouldn't be done. It's an unnecessary surgery that's done on a healthy eye. And so when the number one thing that doctors are taught when they graduate, to get their medical degree, is do no harm. And here you're doing potential harm. LASIK surgery is not done to make humanity better. It is only done to enrich doctors and corporations. I think there's enough noise out there to say LASIK can produce a problem. LASIK is a process that you take healthy subjects who may not need it. LASIK is an issue which damages nerves, and that damage parallels a well-known biological construct or process, i.e. post-surgical neuropathic pain.